meta ta pa cumpli ku e lei ku ting ne momento lang aki ku ta rihim. Tas ku chau pian di papia di ku awo ta bai cobra pare ku Jesus. Nos no akame ningun lei e gobierno aki. E gobierno ta ejecutando un lei ku war in tu si manera ma bisa de ayan 2005-2007 kaba. Nos ta haciendo e tarifa uno mas social pa sigi cubri ku e deber ku salimara haya mediante e lei. E lei no aduna salimar diz e poder dire ku Jesus na ruba. Ela bisa se alimar ku abotin ku mantener henter aruba limpi. Abotin ku ruim op dump nang illegal. Ku bosta waka wara ki nang ke task force junto ku set inspector ku se alimar ku dewey ta haciendo turonti aruba. Ela bisa se alimar ku botin ku recoge e auto nang benta bandi kamin da bieu of ku ta trece peliga di higiena di salubridad den barrio nang. Ela bisa se alimar ku abotin obligacion pa sobra bo cobra. Botin ku bai carga gasto di bestia nan animal nan morto den turbario den kaya nan di lanti bocas or un auto dal un bestia of un bestia muri e tingu carga e responsabilidad ei sin cobra pa e actividad ei pa sobra e ta cobrando caba den e totalidad. Ora un mati quihi ta quibra un taqui ta cai e ta raspa auto e nos ta reclama se alimar tingu hacia saki tambe liber di, di costo pa sobra e ta parte di e trabou. Ture sa ki nan awaro defini I paesei e wetgever e tempo e abisa ku tur kas, tur ophalpunt, tur sin excepcion, tin ku paga na se alimar pa e servicio nan aki ku ta wardo brinda. Anto pa kiko la bisa tempo e tur kas, paso ne momento ku ami ta paga se alimar. Pero bani mi decidi ku ta bai pa un sector priva. Anto e bisinha no paga e luna siguiente, Sally Martin é obrigação de pique sushi para a vizinha aí que está outra companhia privada que não paga mais ou que não recorre seu sushi mais. Para motivo que o seu sushi está assim um problema de higiene, problema de salubridade dentro do barrio e nós não podemos dizer que o sushi é bem tá bom para sobra com a companhia privada que não paga e não recorre sushi mais ou que não cumpre com sua tarefa inicialmente. Se está outro espírito, já está esquibido em lei também. Que está pensei Tur gente na Aruba ta wardo cobrar un tarifa pa bopor hacia servicio nan como acabi menciona aqui nan.